Schon mellis onns avon che deva casas druvavan ils cristians che vivevan en cuvels fiug per cuschinar, scaldar e per veclar la notg. Mo vegnir tier fiug era per els buc aschi sempel, pertgei els savevan aunc buc co ins fa fiug. Per vegnir tier in fiug stuevan els spitgar tochen ch'in cametg deva fiug ina plonta e lu prender quel spert entauna. Mo da quei fiug eri da dar adatg fetg bein ch'el sestezi buc, pertgei plontas che brigen datti buc aschi stedi. El temps da crap als cristians lu anflau ora ch'ins sa far fiug cun agid da craps. A quei ei stau in grond agid. Ed igl emprem pass per capir tge che fiug ei propi. Perche fiug ei buina substanza sco per exempel aua ni crappa che dat semplamein na, fiug ei ina reacziun chemica. Quei munta che dat mo fiug sche pliras caussas reageschan ina cun l'autra. Meglier detg, ei drova treis caussas. Sco emprem enzatgei che sa bragiar, prend'ins in lenn. Lu drovi in'energia caulda, sco per exempel in zulprin. Stop, in lenn ed in zulprin tonscha bein per far fiug. Na, ei drova aunc la tiarza caussa, a quella anfl'ins quasi dapertut. Aria. Ma daco quei? Figeinsa pass per pass. Il zulprin scalda il lenn ed entras quei deventa ina fetg pintga part dal lenn tier in gas. A quei gas s'unescha cull'aria. Quella reacziun producescha bia energia. Energia en fuorma da glisch e calira ei brigia. Quella calira fa che dat dapli gas ed aschia va quei vinavon tochen ch'il lenn ei bargiaus. Peia per che detti fiug drova ina caussa che sa bargiar, per exempel in lenn, ina caussa che porta l'energia, per exempel in zulprin, ad aria, perche senza lezza sai bu bargiar.